Hello, hi. Rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-na, angni bimingkon Tinku Pirgo CS Marak ine minga. Na·simang niaia Car Point Tech channel-ko. Ripengrang, da·alde anga na·simangna uphillo maidake reverse ka·na nanga, ba plane-oba na·simang maidake reverse ka·na nanga, uni bidingo video talatanggen. Na·simang video-ko skip ka·gija, joljol bon·e chakchike nie uie ma·sirangbo. Anga da·ode indiba plane-osa na·simangna angni nokni sa·raon mesokatenga. Indiba na·simang uan apsan daken uphilloba na·simang reverse ka·na man·gen. Ena hai joljol video-ko niangna ba a·bachengangna. An·ching gari start ka·nade pangnan brake ka·na nanga skanggipa, brake-ko ga·chengbo, brake ka·ani ja·mano na·a clutch-ko ga·bo, clutch ka·ani ja·mano na·a neutral ka·bo, iachi gear-ko na·a neutral ka·bo, gear neutral ka·ani ja·manode, ia hai gariko start ka·atbojok. Gari start ka·ani ja·manode, na·simang hai ia reverse gear, ia reverse gear dokjok, ia reverse-ona ra·jok gear, ia neutral, ia neutral, neutral ia gear dokjok, reverse gear ong·jok. Dakene na·simang gear dokani ja·mande brake-ko ka·sine watbo, na·a gita su·gimikde ka·na nangja, indine na·simang clutch-ko ka·sine clutch-ko watna jotton ka·bo. Clutch-ko ka·sine waton gari vibration ong·gen. Gari vibration ong·jokode mai dakana, gari vibration ong·jokode, ichia rongrongjawaha, re·jawaha, uni gimin mai dakna nanggen na·simang clutch-ko watatbojok, gari re·anggnok, gari re·angon, ia reverse-ona accelerator on·ataibojok, ka·sine. Ba na·simang plane-ode accelerator on·gija clutch waton gari re·aigen, indiba uphill-ode, uphill reverse ka·a ong·ode na·simang chanchipe up-o, na·simang back ka·a ong·ode, reverse ka·a ong·ode, reverse gear-o gariko ra·a ong·ode, reverse ka·enga ong·ode, na·simang mai dakna nanggena, ia brake-ko chu·gimik ka·na nangja, na·simang gari rongrongjana gita dakesan ga·aibo brake-ko. Uni ja·mano na·simang clutch-ko ka·sine watatbo, clutch wataton gari vibration ong·genokba mo. Gari vibration ong·jokode, kangchina rongrongjajoka, gear ong·aiani gimin clutch-ko chu·gimik watatjok, uni ja·mano na·simang accelerator-ko on·atskabojok, accelerator-ko re·angna nanga gita na·simang on·bo. Badita na·simang accelerator-ko on·na man·enga, na·simang control man·enga, balance man·enga, unikri na·simang accelerator-ko on·na jotton ka·skabo. Ia mesokataigen da·oba ne. Ia clutch-ko watbo, ka·sine clutch wataton gari vibration ong·jokne, der dakengjok. Gari vibration ong·aha ong·ode, na·simang clutch-ko chu·gimik watatbo aro accelerator-ko on·atbo. Accelerator-ko on·atbo, na·simang uphill-o reverse gear-o gariko ra·enga ong·ode. Mitela sakantikon, ia video-ko bon·e aro chakchike nina, ka·donga aro bebera·a, na·simang reverse ka·na gita ba back ka·na gita gariko na·simang uie ma·sie ra·gnok ine mina. Ian plane-osa ong·ja, na·simang uphill-oba, uan angni aganata gita. Plane-ode na·simang full clutch watato accelerator-ko on·na nangja. Badiaba garirangde, uni gimin aro badiaba gariare, na·simang accelerator on·na nangnaba donga plane-oba. Indiba uphill-o na·simang reverse ka·enga ong·ode, uan na·simang angni aganata gita brake-ko on·ti, clutch-ko chu·gimik watnabe, aro brake-koba agre chu·gimik ga·nabe, gari rongrongjana gitasa na·simang brake-ko ga·bo. Nena na·simang half clutch watna jotton ka·bo, half clutch wataton na·simang ka·sinsin clutch wataton, je somoio na·simangni gari vibration ong·gen, vibration ong·jokode gariare rongrongjajoka, mikkangchina re·jajoka, na·simang brake wataibojok, brake watani ja·mande maiko dakna nanggen, na·simangde uphill-ode ua accelerator-ko on·tisa on·ataibojok, uan automatic ia igenok. Uan nige, na·simang reverse gear-de ka·na man·a mo. Uphill-ode, reverse ka·nade. Ma·sie ra·genkonba, na, mitela changsatai, ia video-ko bon·e aro chakchike nina, ka·donga aro bebera·a, na·simang ia video-ko namnikaha. Nigena je jerang chang ma·sikuja ong·ode, na·simang uarangnaba skie agane on·atrorobo, ba angni video-ko share ka·atbo, jerakode uarangba angni video-ko nie nikemna uie ma·sie ra·na man·a gita. Anga na·simangna, na·simang jeko angchi mol·molata, request ka·ata, janabata, angko didiata, ge·etata, ua gimikkon anga na·simangna video tariemna upload ka·atna jotton ka·gen. Ina iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.